Jotonono phungkaham tai khulumuya faro. Good morning to everyone. Nakarsano niya Facebook live haina koktomoni phaimanliya. Sal kedigman yagulo miya hor thanewa kisa muktrika hammani thoka. Tai sokpema degmani baginai miya Facebook live haina koktoma phone ang phaimanliya hanbagi nakarsan. Puilano jotto TIPRA hani jotto lukurongno jotto TIPRA sarno hambai maya faro tamni hinke जों TIPRA mothano गोबां कुक सीट मानैनै बुबाग्रानो एडिसि नाइकल फांसन बागिनारो जे चाइटखा आबुनि मानथाय जों मिया मानखा जों कप्लायखा हानबागै बेलेखाना हामबाय मायाफोरो जतो लुकुरगनो ok paimani कप्लाय माने आबो TIPRA mothani simia bubagrani simia ang poito klayo awongka jotto TIPRA saroni abo keply kaisa salmia kaisa keply salhnai Tripura ni laibongo sijagi thangsinai tai sijakha je TIPRA sarok TIPRA hasteni simia TIPRA hasteni phatar tongnai Bangladesh hindi Assam hindi mohai kebangma thayo je tongnai rok borok jotono hambai yaphoro tai ang poito klayo थांनाय हर थानायाव tai मिया जतनो तंथक लायख्या हहमदरम खेसं बाजिरक सगलाय रंरक थंलाय आबिरक सिलायनाय जों जतनो तंथक लायख्या आं इलेक्शननि सिगांबो थाइसा कगनो आं वारि वाइ सावो TIPRA मथा kok sawi samung klaya puila samung klay mayagulo seseng kok saw abo babahai hingke lai thangnai bisisa norok nukkana TIPRA motha khajak mayagulo abo afro just kaisa NGO tongmani seng pheba lai thangnai February ni 5th February was abo NGO tongman abo political party o diverting thangka laithanai bisiwo jefuru sin motha changdak furno changjak malog logino kaisa kirima singsa bemar nok jotono saimano corona phaiman yagulo haste ganangai lockdown thangka hayam ganangai lockdown ni jorawo TIPRA motha asiki samung khlaikya bubagrani chubang mumbai bubagrani dagi mumbai gobangma bororokno जों chubakha chubai tongo thinangobo chubaino thangnai gobangma borok kaham haime salaikya aborokno जों joto pogna nangnai जों haimeno khibiui gahamno जों साइना राखनाय माइसिलि सारखा होनके आरो बुकुबु तंनाय माइ गाहाम तंनाय जों जिनि पुइला नाहारमुं तंनाय जों साइमनो इलेक्शन फायो थांगो महायखेनो बिसि कदोगमा रमुइनाय गोबांमा हाफां नायकलखा सिनि एडिसिना फेबा sini edisi amche ro tabbo development ni mungsa samung khlai jagya budget kri ingya budget phayo budget ro biango kamai thangbai ang sia sin pula na harmung tongnai khtai khlai thai tongnai जों education health lama electricity aborong tei जों pula samung khlainai tai sinje greater TIPRA land abon tei usung samung khlainai abo usung muito tongo
pogui thangya baksaba hanana election ke playing khaba ta webang pogui thana abo haya teruk sini samung sing khlai thangnai biskang 17 April sini Mantri Sabha Cabinet Khajaknai aboni yagolono sini samung jengjage thangnai sing haino asuk tongla sing samung khlaino thangnai kisisa o jora kisan bisingo ani life ani o kaisa experience ang sermo manka sing election jora o je sing kiching sing haimya sajalaimani haimya salamani boto nglaimani au belaino chaya tamba election phainaino abo phayo thangau jotom saimano hingke kwbangma mothar ongkorongno jora sepsab rajagya romni artist rongno tibo neglected khaijago kwbangma thayono ang sakbo khoroksa artist ngani bagini ang aboni bakhakbo जों जायटमung tongnai je kokborok artist rongno sepsab rojangni bagui tai sini kwbangma gami bising tabubo rosamung kereng khorang kaham sei kereng rosamung simia koktang koblok film rok abohai no जों priority rejaknai tei kwbangma tong abo waisa tini salsabai abo saimaya जों asuklainai जों asukmani yagolo bobagra to saimanorok jesewansa TIPRA sanabagi samkhlayo nog nukhna bobagra bo kogrikhe bo ereng leader ya bo khoroksa hayung go bohai leader kri hniman tabo khoroksa si north east eba india hawo haktoro bobagra hai leader kaham kri singna toiduli manai tauni himba kusung romunai o TIPRA hasteno TIPRA sarno tidili phainai sini bosong kasin bobagrani bosong hanbagino जों bobagrani yapawo जों jotono yapar namusung ma जों yapar ka tebo se hainai hamai ma yaparo kwbangma ang khnaka bwrui cherai okra chakra bura buri baksaba kaitoni thani baksaba baba gorian thani je mataina poito khlayo jotono sui lakya baksa fasting tongi sui lakya tan bagin khangke जों asuk thungjagmani जों asuk deprive ka tongjagmani bubagrano waisa जों sino hano yaphai naile phirano teyesha hanne जों jotono poito khlayo bising tinai जों kplaing khan bagi hamma yapharo joto TIPRA sar lokorokno tei जों sini surimung tai sini khlaimung orono thagui tongkhe जों onglak जों sekangi ma thangnai tai lokorokno koinai norbo tumungno mungsasuk mohai yo tese khlake chawan amhai norni suggestion tongkhe जों suggestion dimano जों obviously joto lokini kongno जों khnanai जों joto toma sikon toma kotor jotono जों abono important abono जों khnai जों samung khlani tei kok sanamo जोंgo ang miya je post serimani baksabo hono bonasi important ko ya abo kaisa bubagrano lasimung mane abono kok feel ang kisa ki kok feel namo जोंgo bukung miriami riang tabu boro ang saimen ya khnamani miani simi bini phone switch off nai bo je puro ticket maya anginai khadu jaginai bobagrano tuite TIPRA mothano tui bo je comments khaimani abo belaino chaliya bo sawo phainai edisi chong bario tumungno TIPRA motha kaibani slai asuk thaiman kha hankhe bo rajbario phainai suicide khlai theinai phu tai kaibani slai komman kha hankhe bo kami o wak kotonma ratharei charna phu ang saimia bukung miria matak boro pe bono boseng nakar kha जों bobo sir khoroksa chini bukung nuba
ama hairok sing kok satai kri political thung hunai asuk nasle ke inglaya sini TIPRA ni politics phatar hani politics kisa juda tam nengka singoro sini borok ni identity tai sini hukumu community sing fight claim atong han bagai sini politics thung abo MDC na bagai ya EM na bagai ya MLA podok man bagai ya sini politics ma claimani hingga sing dofana mo thangnani bagai se dofana phiyoknani bagai se han bagai bukung miriam nung saimono nung lasijagi phon tongkhana je nung songyo maliana je bubagrani tidul mumbai je jora kisisan bisingo asuk je TIPRA mothano borok lokorok hamjagui nai je tini ADC ni chongbari o phayan nei narok saimena han bagai bukung miriam nung temen annual life night tongke ba nugu olophono nung nukha hanke kisa kok field di nung tabu boro ang saimana musu ang personally saimana musungo nung tabu boro tong tai nini je commitment mani aboro commitment beng abo nung narak nai datama tek kaisa sini borom ganang MP taku okra dare boti kumar Tripura saman je 0/0 no plus khlai ke 0 nung honai pheba ang tabu no sanamo songo 0/0 plus khlake hero ungu bobagrang kasin hero sang 18 seat man kang tabu ni pula je 0 ni aboni value busung nai 9 dang nai 9 plus 9 is equal to 18 nge takuk sar reboti kumano sanamo songo tesa explain khlaipidi nangani o life nukhangke jora tongke saimon nin to jora asuk kering thanai haben temung jora tongke nung kisa tabu saklai di exam ni result ongkhori paikha tab 0 plus 0 equal to tak busuk nai abo saimana mosuma so takokte buksong jotto sini TIPRA mothani samkhane sengkra no ang hai koina musungo election to paikha tausung kaham ketisa samuma khalen han bagai kami amse walai sulaita engdi tai bolai toglai ta khlai jadi please bobagarani naimung bo obonom bo miabo okong saitong agyo bo okong sawo sing kising sing TIPRA saro amhaitang ani election phaike hanai party office no khok soksalai mani khene sebalai boro bolai to khlai ganke sini TIPRA motha bai kubon motha ni mungsa phele mung tongla angnayo bui haimya khlaipono sing haimya khlaiya sing development kognas mawan sulainai thinango bahake sing samuma khlainai abor sing ma kokma sablai ma sulainai tumungno khoroksa taku haimya khlai tongkhe kok saya saita sing bono ma bujognai ma phirunglainai sing bo saya khlaima tongkhe kok saya kok sama tongkhe sing no phirungdi sing no bo sadi norni wan sumung je purpon sing lam sogu yasak ne abono so ang obon koina musung je noro walai tolaitange kaham ba sing haimena ma mesen nai haime ba sing mesen jagya han bagi ang joto TIPRA sarana hain haitisa TIPRA mothani ingei joto lokorongno je bobagrano hamjagi logir nai rongno ang hain hai joto no hambai maya pharphiro khaka hambake tai tabuk bo sini TIPRA mothani ideology no sini harmungno busia khoborok kobangma tongnai terek ang poito khlai borok bo hain hai sin TIPRA mothabe kering pinai nei tai je borok kobangma borok ang saimano baksaba boskango phai chubakha baksaba boskango phai nukjaga pheba kobang borok no tongo ongkolok tui kobangma khe chubakha keboba rang pusaru keboba buddhi berairu keboba singo bahai ke sam khala ke sana amai kobang borok no singo chubakha jotto no sing hammaya faro bobagrani ngai TIPRA mothan ngai kaham kereng tongbai jadi walai suraitang ladi tinanggo sini sam khlajen kobang ma tongo sing abono sawan sungi ya prima selne sam makhane joton hai khulumung ya phadonyai ani tinno sabsa jorani life hemanang oran mathaka joton no khulumka TIPRA motho ayoglok thing bobagara ayoglok thing TIPRA sro dak tin yok siteng hambai